mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, bun Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, taaih jiex daaih yiem naaiv baamh gen. Yie sienx a'hneiv haic weic Ziouv jiex daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, gorngv mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei eix. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv, bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv, cingx daaih gunv bungx hnyouv Yesu, Njoux Ziouv Yesu. Aengx baamz zuqc nor, da'faam wuov. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, gorngv mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei eix. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv, bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv, cingx daaih gunv bungx hnyouv Yesu, Njoux Ziouv Yesu, yie a'hneiv ceng meih. A'hneiv ceng Yesu nyei fai? Haleluyaa. Bun mbuo gorngv haleluyaa, dor-ziec Ziouv. Nor zoqc mbuo souv jienv. I sing praises to your name, O Lord, praises to your name, O Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing, I sing praises to your name, O Lord, praises to your name, O Lord, for your name is great, is greatly to be praised. I give glory to your name, O Lord, glory to your name, O Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, O Lord, glory to your name, O Lord, for your name is great and greatly to be praised. Yie baaux nzung ceng meih nyei mbuox, O Ziouv, ceng meih nyei mbuox, O Ziouv, meih nyei mbuox nernh haic, gengh puix duqv maanc mienh ceng. Yie baaux nzung ceng meih nyei mbuox, O Ziouv, ceng meih nyei mbuox, O Ziouv, meih nyei mbuox nernh haic, gengh puix duqv maanc mienh ceng. Yie bun meih nyei mbuox njang-laangc, O Ziouv, meih nyei mbuox njang-laangc, O Ziouv, meih nyei mbuox nernh haic, gengh puix ceng Tin-Hungh oc. Ziouv nyei mbuox gengh njang-laangc haic, gengh puix duqv mbuo ceng nyei fai? Aamen. Haleluyaa. Yaac oc, dorh ziec Tin-Hungh. Yietc zungv zueiz njiec duqv norm ziangh hoc tov fongc horc. Mbuo yietc zungv gamh hnyouv daux gaux oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih nyei mbuox gengh puix duqv bun dauh dauh ceng, weic zuqc meih zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc meih ceix fuqv bun yie mbuo camv yiem naaiv deic-bung, maaih nyanc maaih hopv, maaih gong zoux, maaih retirement, maaih ziex nyungc gengh zoux bun yie mbuo gengh duqv fuqv camv haic yiem naaiv norm deic-bung. Ziouv, yie mbuo bun nzuonx meih nyei ziangh hoc bun yie mbuo a'hneiv nyei, buangv nzengc hnyouv, buangv nzengc eix, gengh a'hneiv nyei jatv jienv bun Ziouv, weic zuqc Ziouv a'hneiv nyei bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic, Zaangc Diex Tin-Hungh. Ceng meih, taaih meih, meih nyei mbuox gengh hlo haic. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tin-Hungh ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn, yie daaih bun mienh, se dorngc mienh zipv ninh, yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maaih dorh deic nyungc. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoqc, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh. Bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maaih dorh deic nyungc. Yiem mbuo mangc yungh mienh, yiem ziangh maaih jienv yungh, fin-mienh ziouc njiec daaih orv kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbuo nyei Hungh Diex, ninh daaih weic tengx mbuo, ninh se Yesu. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoqc, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh. Bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maaih dorh deic nyungc. O cing-nzengc nyei deic, ziux jienv dongh fin-saeng, mingh taux buonv Njoux Ziouv, mbuo Ziouv Yesu. Dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoqc, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh. Bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo yietc zungv souv jiez sin oc, baaux da'faam. Maaih dorh deic nyungc. O cing-nzengc nyei deic, ziux jienv dongh fin-saeng, mingh taux buonv Njoux Ziouv, mbuo Ziouv Yesu. Dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoqc, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh. Bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maaih dorh deic nyungc. Bun mbuo yietc zungv sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz nyei maengc, maaih dorh deic nyuoqc. A'hneiv nyei fai? Aamen nyei fai? Aamen. A'hneiv oc, gengh aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo souv jienv aengx baaux daaux dangh nyei hnamv. Mv diuh nzung bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo daaux dangh mbuo sienx mbuo nyei Ziouv, mbuo hiuv duqv mbuo maaih deix buatc henv gorx jiez gorn, Weic zuqc mbuo kuv jangx hiuv Ziouv daaih, mbuo hiuv duqv mbuo ndortv zuqc zuiz, lauh, kouv, jiez gorn sienx, mbuo gengh buangv nzengc hnyouv buangv nzengc eix sienx. Haaix nyungc heuc zoux haaix nyungc yaac jienh zoux, heuc zoux haaix nyungc jienh zoux. Sienx gau, haiz lauh daaih, nzunc baav gong camv, bun mbuo mau njiec, bun mbuo hitv buqv. Mv diuh nzung bun mbuo jangx taux oc, wuov zanc mbuo sienx ninh naaic mbuo hnangv haaix nor. Mbuo nyungc-nyungc oc, mbuo dingh nzengc. Gong la'haic zungv, ninh mbuo heuc zoux overtime, mbuo zungv mv zoux aqv. Mbuo zungv hiuv duqv Ziouv gengh a'hneiv haic, duqv sienx kaux ninh daaih. Bun mbuo jangx taux aqv, daaux dangh nyei hnamv. Daaux dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daaux dangh meih hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux doz meih yaac maaih tuix bou. Sienx wuonv maiv hnamv weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv mienh hnamv nyauv gorngv taux hingh zoux taux ziangx, bungx hnyouv sienx wuonv Ziouv Yesu nduqc dangh. Meih maiv hnamv yie hnangv daaux dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv yie ndongc haaix kouv. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maiv goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daaux dangh wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih zorngc maaih nduonx horngh waaic laaih hopv jauv, meih zuqc mangc longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc mangc yie kuinx nyei waac. Daaux dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv bun haaix nyungc gaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh zoux doz zorqv wuonv longx ga'cien longx, mienh daaih ndortv naanc yie kouv zoux ziouc longx. Meih maiv hnamv yie hnangv daaux dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv yie ndongc haaix kouv. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maiv goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daaux dangh wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih zorngc maaih nduonx horngh waaic laaih hopv jauv, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Jangx jienv oc, mbuo jangx jienv gorngv mienh daaih kuinx mbuo, weic zuqc ninh dorh Ziouv Yesu nyei kuv fienx daaih bun mbuo, ninh kuinx mbuo, heuc mbuo da'nqaang mingh aengx zoux gong aengx gauh camv. M'daaih hnangv zinh ndaangc wuov nor, aengx fai aengx zoux gauh camv nor mbuo a'hneiv nyei zipv maiv nyungc oc. Norm ziouc yie zungv zueiz jiez doh. Tov jueiv faaux oc. Cuotv oc. You guys got your summer clothes on. Look like you're ready to go to the beach. Yeah? Mbuo yietc zungv souv jiez sin tengx fu'jueiv daux gaux. Okay, let's bow our heads and pray, okay? Heavenly Father, we thank you for these beautiful children. We love to hear their voices. We love to be present with them. We pray that you will help us to teach them to obey your words, to grow up and to share your gospels and to be disciples of Jesus Christ, Lord. We thank you. We pray in your Son's name. Amen. Have a good class. Ih hnoi yie oix dorh mbuo daaih mangc Ging-Sou. Naaiv se ndongc wuov mv zeiz siang nyei orqc. Mbuo haaix dauh duqv buatc jiex, mbuo haaix dauh bieqc hnyouv taux, mbuo ndongc wuov zieqv duqv gorngv Ging-Sou njaaux mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih ndongc wuov maaih deix Ging-Sou gorngv taux hepc wuov diuh, hepc wuov diuh jauv fai hepc nyei gaengh orqc, caux jangv nyei jauv fai jangv nyei gaengh, bun mbuo zieqv duqv gorngv jangv wuov diuh se ei naaiv baamh gen hungh hec orqc. Hungh hec bun mbuo zoux haaix nyungc zoux, zoux ei mbuo nyei ndongc wuov oix nyei, mv gunv ndongc wuov horpc Tin-Hungh fai mv horpc, buatc baamh gen zoux haaix nyungc buatc yaauc, buatc ndongc wuov mbuo oix nor mbuo daaih zoux jienv mingh aqv. Mv baac Ging-Sou aengx njaaux taux hepc wuov diuh jauv fai hepc wuov dauh gaengh naaic se oix zuqc ei Ging-Sou, ei Tin-Hungh njaaux nyei waac. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv aqc nyei, mbuo gengh oix zuqc muangx, mbuo gengh oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh njaaux nyei waac. Liuz nor gauh camv, mbuo baamh mienh naaiv, ndongc wuov mbuo buatc naaiv fangx naaiv oc, gauh camv naaic haaix dauh oix yangh jangv diuh jauv nor, hungh hec bieqc nyei gaengh jangv nyei, se mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc oc, mv zuqc ei dongh haaix nyungc ndongc wuov mbuo mv oix zoux, mv baac zuqc ei jienv Ging-Sou zoux. Ndongc wuov hepc wuov diuh mbuo gauh camv naaic mbuo buatc mienh gauh zoqc. Nzunc baav mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh, mbuo mv jangx taux fai mbuo mv hnamv taux, mbuo haaix zanc yaac haiz ndongc wuov zoux haaix nyungc zoux fai sienx Tin-Hungh lauh daaih gorx guenx naaiv jiu-baang, daaih guenx zoux leiz-baaix, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz taux Sunday, mbuo gorngv, Ov, mingh zoux leiz-baaix loh nor, mbuo daaih mingh aqv. Mingh zoux leiz-baaix daaih hnangv ih zanc mbuo nor, baaux liuz nzung, muangx liuz mienh zunh doz, mbuo nzuonx mi'aqv. Liuz nor mbuo mv jangx taux, se gorngv se gengh sienx mbuo Ziouv Tin-Hungh naaiv, ndongc wuov mbuo nyei buonc gong-bou oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh biux mengh taux gorngv mbuo yangh hepc wuov diuh jauv. Hnangv nor nor ih hnoi yie oix dorh mbuo mangc deix Ging-Sou, yiem Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux mbuo yangh hepc wuov diuh jauv. Se gorngv mbuo longx-longx zaah mangc nor se gengh mv zeiz hungh hec. Mbuo oix zuqc gengh zoux mbuo nyei buonc. Janx waac gorngv effort. Mbuo oix zuqc gengh njiec buonv, gengh zoux mbuo nyei buonc. Mv zeiz gorngv hungh hec nyei daaih, ndongc wuov nor leiz-baaix daaih zoux liuz leiz-baaix nzuonx mi'aqv, nzuonx taux biauv mingh oix zoux haaix nyungc zoux aqv, mv gunv aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, Ging-Sou, Yesu yaac ndongc wuov donv taux mbuo gorngv nza'heix taux ziangh hoc mbuo bieqc gaengh bieqc tin-dorngh wuov, nziex mbuo mv haih duqv bieqc oc. Hnangv nor, mbuo mv jangx taux naaic fai maaih deix mbuo mv hnamv taux naaic, mbuo kungx hnamv gorngv, Ov, yie sienx Tin-Hungh mi'aqv, mv nzunc naaiv yie duqv njoux aqv, yie duqv mingh tin-dorngh aqv nor. Mv baac mbuo longx-longx zaah mangc Ging-Sou gorngv nyei waac, mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc nyei. Liuz ndongc wuov zuiz naaic maaih i nyungc orqc. Zuiz naaic oix bun mbuo zieqv duqv gorngv Ging-Sou njaaux taux heuc mbuo mv duqv zoux haaix nyungc, mbuo zoux dorngc nor naaic yaac zuiz. Ging-Sou yaac njaaux taux gorngv mbuo horpc zuqc zoux nyei, mv baac mbuo mv zoux. Ging-Sou gorngv naaic yaac benx zuiz. Nor nzunc baav mbuo mv hnamv taux da'nyeic mv kang. Nzunc baav mbuo mv hnamv taux gorngv, Ov, yie mv mingh zoux haaix nyungc waaic. Mv baac mv gaux, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou, Yesu njaaux nyei, Yesu nyei nyungc zeiv gan jienv ninh mingh oix zuqc zoux. Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, mbuo zuqc zoux. Se gorngv mbuo mv muangx waac, mbuo mv zoux, mbuo daaih sueih binc. Mbuo hiuv nyei, horpc zuqc zoux ei Ging-Sou nyei mv baac mbuo mv zoux nor, naaic se yaac benx zuiz. Se gorngv mbuo mv zoux naaic nor, setv mueiz nziex mbuo mv duqv bieqc hepc mv dauh gaengh fai oc. Naaiv ndau wuov mbuo ganh gorqv-mienh zaah mbuo ganh gorqv-mienh nyei maengc, mbuo zoux nyei sic, mbuo daux gaux caux Tin-Hungh, setv mueiz naaic kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv haih siemv mbuo nyei zuiz. Mv maaih haaix dauh yiem naaiv baamh gen, mv gunv gorngv ninh mbuo zoux fin-saeng ndongc haaix hlo, mv gunv gorngv ninh mbuo ndongc haaix guai, mv haih tengx meih siemv meih nyei zuiz. Yie yaac mv haih, liuz ganh dauh yaac mv haih. Hnangv nor nor mbuo ganh oix zuqc zaah mangc gaax. Zaah mangc gaax liuz, se gorngv meih mbuo sienx gorngv meih mbuo ei jienv Ging-Sou zoux duqv mbu'ziex mbuo zoux nyei, zoux mv gaengh taux wuov deix mbuo tov Tin-Hungh zorc mbuo, tengx meih mbuo nor, yie sienx gorngv hnangv nor nor, setv mueiz mbuo mingh buangh Ziouv Tin-Hungh ninh mv nqemh mbuo oc. Mv baac se gorngv meih haiz jangx taux gorngv, o, maaih ziex nzunc naaic yie zungv horpc zuqc zoux mv baac yie lueic mv zoux fai, ndau wuov yie zoux mv taux fai yie mv gunv fai mv zoux nor, nziex hnangv nor naaiv Tin-Hungh heuc meih mbuo zuqc tiuv hnyouv zorc mbuo liuz zuqc zoux. Da'faanh mbuo maaih maengc yiem jienv naaiv baamh gen naaiv mv gaengh zaih oc. Liuz nor, ndau wuov se gorngv jiex daaih wuov, haaix nyungc mbuo zoux mv taux fai haaix nyungc mbuo zoux jienv mingh mv horpc Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc guangc. Liuz aqv, janx waac gorngv repentance. Repentance naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux mbuo nyei zuiz dorngc Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo mv oix ei naaic zoux jienv mingh, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv naaic dorngc. Repentance naaic ndau wuov bun mbuo gorngv mbuo hungx jienv bung mingh liuz nor, mbuo huin nqaang daaih, mbuo mingh lorz horpc Ziouv Tin-Hungh wuov bung. Hnangv nor naaic mbuo zuqc maaih nyunc hnyouv. Hnangv nor naaiv Tin-Hungh se daaih haih zipv mbuo. Liuz ndau wuov Tin-Hungh se bun qangx Tin-Hungh zorc mbuo. Se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mv gunv gorngv mbuo ndau wuov hiuv duqv gorngv zoux zuiz mv baac mbuo zoux jienv mingh nor, dieh hnoi zuiz naaic mbuo zoux gau guenx mi'aqv. Dauh dangh mbuo koqv zoux naaic mbuo haiz gorngv gamh nziex nyei naaiv dorngc, mv baac mbuo daaih mv gunv, mbuo daaih mv tiuv nor, mbuo zoux jienv mingh naaic zoux hnoi hnoi ninh guenx mi'aqv. Liuz mv gunv gorngv zuiz mv baac mbuo haiz ok nyei, weic zuqc mbuo daaih zoux guenx mi'aqv. Hnangv nor naaic mbuo mv oix, mbuo mv oix haih maaih norm fiem-fingx eix leiz cuotv yiem mbuo maengc, mv oix guenx hnangv nor. Liuz nor Ging-Sou ninh duqv gorngv camv nyei. Mbuo yaac ndau wuov oix bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo sienx Giduc mienh, mbuo Giduc mienh, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo daaih naaiv zoux leiz-baaix, mbuo benx ndau wuov Giduc mienh duqv 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx oc. Mbuo mv oix setv mueiz mbuo mingh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo mv duqv bieqc dauh gaengh. Mbuo mv oix, mbuo nangh jiu-baang naaiv, ndau wuov buangv nzengc liuz mbuo mingh taux tin-dorngh liuz, ndau wuov hnangv beiv taux ih hnoi naaiv oc, ndau wuov jiex daaih wuov naaic mbuo buangv nzengc, ih zanc naaiv buatc mienh zoqc gau oc. Liuz nor setv mueiz naaic mbuo mingh taux tin-dorngh mbuo mv oix buatc hnangv nor oc. Yie mv zeiz gorngv dongh ninh mbuo sieqv dorn yie naaiv deix mv duqv mingh tin-dorngh, mv zeiz oc, mv duqv bieqc hnyouv dorngc. Naaiv se ndau wuov fangx zeiv bun mbuo buatc gorngv mbuo yiem naaiv jiu-baang naaiv camv nyei, mv baac nziex mbuo zoux dorngc fai mbuo zoux mv zuqc, mbuo zieqv mv duqv, mbuo zanc mv zoux liuz setv mueiz mbuo taux tin-dorngh yietc buonc mbuo jiu-baang zungv mv buatc nor, haiz korv-lienh haic fai korv-fiqv haic oc. Hnangv nor naaiv bun mbuo ndau wuov bieqc hnyouv taux naaic. Hnangv nor mbuo mangc deix Ging-Sou oc. Ging-Sou gorngv nyei waac ndau wuov yiem Matv^taai Sou, naaiv Ging-Sou ninh gorngv camv nyei oc. Mbuo zieqv duqv gorngv biei yiemc Ging-Sou fai Gospel naaiv oc, Matthew, Mark, Luke and John naaiv, ninh mbuo gorngv taux Yesu nyei maengc, yiem Yesu cuotv seix daaih, yiem Yesu zoux gong yiem naaiv baamh gen caux Yesu nzuonx seix paan nangh. Hnangv nor naaiv nor mbuo doqc deix yiem Matv^taai liuz daaih mbuo aengx doqc deix Lugaa, daaih doqc deix waac gorngv baac yietc dauh gorngv daaih aengx ganh nyungc diqv dien nor bun mbuo zaah muonc nyei mangc oc. Naaiv ninh gorngv taux gorngv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei oc. Gaengh jangv nyei, doix zuqc mbuo ei naaiv baamh gen, mbuo mingh deic nyuoqc wuov naaic gengh jangv haic, hungh hec haic mingh. Liuz aqv, jauv yaac kuh yangh nyei. Kuh yangh se mbuo mv zuqc gunv taux haaix nyungc, oix zoux haaix nyungc zoux. Hnangv nor naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv kuh yangh. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Ninh nyei mienh camv naaic daaih oix yangh diuh hungh hec diuh hnangv, mv oix ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei. Jauv yangh aqc duqv yangh, lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Ninh naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuo duqv mingh tin-dorngh duqv bieqc hepc wuov dauh gaengh, yangh ndau wuov hepc wuov diuh jauv naaic gengh zoqc nyei. Hnangv nor nor mbuo gengh zuqc longx-longx zaah mangc oc. Zaah mangc gaax mbuo yangh duqv zuqc jauv nyei fai? Mbuo daaih ei naaiv baamh gen daaih mv gunv aqv, yangh hungh heic wuov diuh fai? Ninh gorngv taux mbuo gan Yesu nyei mienh gengh zien fai, zien gan fai, jaav gan oc. Naaiv yiem Matv^taai da'7 zaang 21, 23 naaiv ninh gorngv taux oc, Janx waac ninh gorngv, Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven. Many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy, or prophesy in your name, and in your name drive out demons, and your name perform many miracles? Then I will tell them plainly, I never knew you. Away from me, you evil doers. Naaiv mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, naaiv deix mienh Yesu maiv laengz. Gamh nziex nyei oc, bun mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo norm-norm Sunday mbuo daaih naaiv zoux leiz-baaix, mv baac setv mueiz mbuo mingh buangh Yesu ziangh hoc, se gorngv Yesu mv laengz mbuo nor, za'gengh wuov gamh nziex yaac korv-fiqv yaac za'gengh ndortv qangx oc. Ninh gorngv, heuc jienv yie, Ziouv aac, Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox doqc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunh meih nyei mienh cuotv, zunh mienv cuotv, yaac zoux jiex, yaac zoux mbuoqc horngh, ziex mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh, gaanv biaux nqoi maah! Naaiv yiem Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, mv gunv gorngv mbuo heuc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zoux ninh nyei gong, mbuo dengv ninh nyei mbuox zunc. Mv baac se gorngv naaiv ninh gorngv yiem da'nyeic kang 21 jiex daaih wuov ninh gorngv, ndau wuov, se gorngv mbuo mv ei oc, ninh nyei eix zoux, mbuo kungx gorngv mbuo Tin-Hungh mienh, mbuo gan Ziouv Tin-Hungh, mv baac mbuo mv ei jienv ninh zoux, mv gan ninh nor, mbuo kungx laengz mv baac mbuo mv zoux nor, setv mueiz naaic ninh mv bun mbuo bieqc fai ninh haih siemv mbuo zuiz oc. Hnangv nor naaiv, hnangv yie gorngv nor, mv zeiz kungx simv dongh wuov ninh heuc mbuo mv duqv zoux zuiz wuov deix hnangv. Mv baac mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc naaiv, mbuo yaac zuqc zoux. Se gorngv mbuo mv zoux nor, mbuo kungx heuc ninh zoux mbuo Ziouv mv baac mbuo mv zoux nor, nduqc buonc hnangv mbuo zoux gong mv taux daauh oc. Naaiv yiem da'fih hnangv nyei Lugaa yaac gorngv taux lengc go caux Matv^taai wuov, yiem Lugaa 13 zaang 20 mingh taux 30 yiemc naaiv, naaiv Janx-Meigaa nyei oc. Liuz ndau wuov mbuo mienh nyei yiem 22 mingh taux ndau wuov 30, mv baac ndau wuov naaiv mbuo doqc 22 mingh taux 26 ndaangc oc. Naaiv dongh norm ziangh hoc naaiv Yesu ninh zoux gong yiem naaiv baamh gen, ninh mingh jienv aav lamh taux Ye^lu^saa^lem Zingh aqv, dongh ninh horpc zuqc ding daic, dongh ninh yiem paan nangh norm dorngx wuov. Ninh mingh gorngv taux naaiv, zoux hnyouv aqv, dongh norm qangx ninh gorngv taux naaiv oc, bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh naaic lauh aqv, ninh zuqc ding daic oc. Mv maaih ziangh hoc aqv, ninh gengh zuqc njaaux jienv haic nyei waac bun ninh sai-gorx mbuo, jienv haic nyei waac bun wuov I^saa^laa^en Mienh, liuz jienv haic nyei waac bun wuov ganh fingx mienh, bun zieqv duqv gorngv ziangh hoc zoqc haic, ziangh hoc nangv haic, meih mbuo za'gengh oix zuqc hnangv nor zoux, meih mbuo za'gengh oix zuqc zieqv duqv naaiv oc. Naaiv norm qangx naaiv se dongh naaic. Ninh yiem 22 wuov ninh gorngv, Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Mingh wuov zanc, ninh ziux, ninh mingh wuov zanc ninh ziux mungv ziux laangz nyei njaaux mienh. Maaih laanh mienh naaic gaax, Fin-Saeng aac, Duqv njoux nyei mienh zoux nyei, zoqc nyei fai oc? Hnangv nor naaiv ninh naaic, dongh wuov dauh mienh ninh mingh naaic taux Ziouv Tin-Hungh. Ninh gorngv naaic gaax, nduov lungh ndiev mienh naaiv duqv njoux naaic zoqc fai camv oc? Nor Yesu dau ninh nyei waac naaic, Yesu gorngv, gauh camv naaic eix leiz gorngv mbuox ninh, meih mv zuqc mingh nzauh taux gorngv duqv njoux nyei ndongc haaix camv ndongc haaix zoqc. Meih horpc zuqc nzauh taux meih ganh nyei buonc oc. Hnangv nor naaiv Yesu se daaih hnangv nor dau. Liuz Yesu mbuox ninh mbuo, oix zuqc mbenc jienv bieqc hepc nyei gaengh oc, bun wuov dauh mienh jangx taux meih gengh oix zuqc mbenc meih ganh. Yie mbuox meih mbuo, maaih mienh camv nyei oix bieqc yaac bieqc maiv duqv. Liuz, mbiauz-ziouv jiez sin mingh guon jienv gaengh oc. Mbiauz-ziouv se Ziouv Tin-Hungh, doix zuqc taux Ziouv Tin-Hungh guon jienv gaengh nyei ziangh hoc nor mv duqv bieqc aqv. Meih mbuo oix zuqc yiem ga'nyiec heuc, Domh Gorx aac, tov koi gaengh bun yie mbuo bieqc maah! Mv baac ninh oix dau, Yie maiv hiuv duqv meih mbuo yiem haaix daaih. Meih mbuo ziouc dau, Yie mbuo caux meih juangc nyanc juangc hopv jiex. Meih yaac yiem yie mbuo nyei jaa-horngc njaaux jiex yie. Naaiv bun ninh mbuo gorngv ninh mbuo caux Ziouv Yesu nyei, da'hnangv mbuo nor oc, mbuo gorngv mbuo ndorm-ndorm muonz mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo daaih taux naaiv mbuo zoux leiz-baaix, mbuo daaih caux Ziouv Yesu nyei, mv baac setv mueiz Tin-Hungh gorngv ninh mv hiuv mbuo. Hnangv nor naaiv bun mbuo faix fim, liuz bun mbuo sieqv duqv, bun mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorngc. Mbuo naaic duqv gorngv mbuo daaih taux naaiv caux jienv mienh camv aqv, mbuo yaac hnangv nor duqv longx aqv. Mv baac ninh oix bun wuov dauh mienh, ninh bun mbuo zieqv duqv gengh sienx Tin-Hungh naaic, oix zuqc maaih mbuo nyei gong-buonc zoux, oix zuqc zoux haaix nyungc. Yiem 27 ninh gorngv, mv baac ninh aengx gorngv, Yie mbuox meih mbuo, yie maiv hiuv duqv meih mbuo, yaac maiv hiuv duqv meih mbuo yiem haaix daaih. Mienh waaic mienh aah! Biaux nqoi maah! Taux norm ziangh hoc mbuo mv oix Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo benx mienh waaic mienh, mv oix heuc mbuo biaux nqoi, mbuo oix ninh zipv mbuo oc. Wuov zanc meih mbuo duqv buatc Apc^laa^ham, Isak, Yaakopv caux yietc zungv douc waac mienh yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mv baac meih mbuo ganh zuqc zunh guangc yiem ga'nyiec, zunh guangc yiem ga'nyiec fong-sing fong-qiex nyei nyiemv oc. Haaix zanc mbuo buatc taux gorngv bieqc deic nyuoqc mv duqv bieqc tin-dorngh nor, Ging-Sou longc joux waac gorngv mbuo zuqc fong-sing fong-qiex nyei nyiemv, se bun mbuo sieqv duqv gorngv se gengh kouv haic nyei dorngx, gengh aqc duqv diev haic oc. Liuz nqaeqv jienv, ngaatc jienv nyaah diev. Mienh oix yiem dong naamh fai baqv bung daaih yiem Tin-Hungh nyei guoqv juangc deix dieh nyanc hnaangx. Naaiv ninh gorngv taux gorngv ziex bung ziex louc nyei daaih naaiv, dongh wuov mv zeiz I^saa^laa^en Mienh wuov deix wuov oc, ga'nyiec fingx nyei ziex daaih wuov deix wuov zungv duqv bieqc. Hnangv nor naaiv, ninh njaaux taux gorngv maaih deix naaic I^saa^laa^en Mienh yiem wuov naaic caux Yesu hlo daaih zieqv duqv Yesu, mv baac ninh mbuo sienx fim zoqc fai ninh mbuo mv zoux. Liuz setv mueiz naaic dongh mv deix, mv gunv gorngv ninh mbuo nitv Yesu fatv physically wuov norm ziangh hoc, mv baac se gorngv ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo mv ei jienv zoux nor, taux ziangh hoc naaic deix naaic zungv duqv bieqc. Aengx mv gunv gorngv yiem haaix go daaih, mv baac se gorngv mbuo ei jienv Yesu zoux nor, mbuo duqv bieqc nyei. Bun mbuo gorngv maaih lamh hnamv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei fingx naaiv mbuo mv zeiz I^saa^laa^en Fingx, mv baac mbuo muangx Ziouv nyei waac naaic, taux ziangh hoc naaic mbuo duqv bieqc nyei oc. Yesu zipv mbuo nyei. 30, wuov zanc yiem nqa'haav maaih deix duqv yiem wuov ndaangc. Ninh naaiv funx gorngv, mv gunv gorngv wuov norm ziangh hoc naaic ninh funx gorngv I^saa^laa^en Mienh se dongh wuov da'yietv wuov fingx, weic zuqc naaic Yesu wuov fingx, ga'nyiec nyei se funx nqa'haav wuov fingx. Mbuo naaiv se benx nqa'haav wuov fingx, mv baac setv mueiz mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo duqv bieqc nyei. Yiem wuov ndaangc maaih deix zungv oix zuqc yiem nqa'haav oc. Liuz nor, mv gunv gorngv mbuo yiem nqa'haav, mv baac mbuo haih duqv bieqc wuov ndaangc. Naaiv se orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo za'gengh longc jienv duqv ndo wuov ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, bun mbuo ndo wuov mv zuqc nzauh heix, bun mbuo taux ziangh hoc naaic Yesu koi gaengh bun mbuo bieqc. Naaiv ndo wuov yiem Yo^han naaiv, Ninh yaac hnangv nor aengx dengv taux oc, da'faam, da'cietv taux da'ziepc wuov ninh gorngv, Fu'jueiv aac, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Naaiv bun mbuo za'gengh zuqc caux mbuo Ziouv Tin-Hungh zoux horpc. Mv dungx bun haaix dauh fai naaiv baamh gen nyei jauv nduov zuqc mbuo. Za'gengh longc jienv haic. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv zuiz naaiv mienv nduov mbuo. Mbuo dauh dauh maaih zuiz, mbuo dauh dauh yaac zoux zuiz. Hnangv nor bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv, mv dungx bun mbuo benx fu'jueiv, mv bun haaix dauh nduov mbuo, mv dungx bun mienv daaih nduov mbuo. Mbuo zuqc hnangv wuov Tin-Hungh, hnangv Giduc caux Tin-Hungh zoux horpc nor, mbuo zuqc caux Tin-Hungh zoux horpc. Liuz mbuo mv dungx bun mienv daaih nduov zuqc mbuo, weic zuqc mienv nyei hungh m'daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv baamh gen maaih zuiz daaih, mbuo cuotv seix daaih benx yiem naaiv zuiz nyei baamh gen. Liuz nor mienv daaih nduov jienv mbuo baamz zuiz taux ih zanc, mbuo se daaih qiemx zuqc zipv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc liuz goiv yienc mbuo, bun mbuo haih guangc zuiz, zuqc jienv mingh liuz zoux horpc Ziouv camv jienv mingh. Mbuo nyei maengc, mbuo Giduc mienh naaiv, mbuo zuqc ei jienv naaiv, horpc zuqc hnangv nor zoux. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih, naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Liuz Yesu daaih taux naaiv mietc nzengc mienv, liuz bun mbuo gan jienv Yesu, liuz mbuo zoux Yesu nyei gong, liuz mbuo mv gan mienv, liuz yaac mv bun mienv nduov mbuo, mv bun mienv hoic mbuo. Liuz haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Hnangv nor bun mbuo zieqv duqv naaiv zuiz nyei lungh ndiev, mbuo dauh dauh maaih zuiz, mbuo dauh dauh baamz zuiz. Mv baac mbuo gan Ziouv Yesu bun mbuo zieqv duqv haaix zanc mbuo zoux zuiz, mbuo zuqc nyiemc zuiz, mbuo zuqc tov Tin-Hungh guangc mbuo, mbuo zuqc yienc mbuo nyei fiem-fingx eix leiz zuangv jienv Yesu mingh. Mbuo zuqc zoux zuiz zoqc jienv mingh, mbuo zoux longx camv jienv mingh. Mbuo mv haih dunh yunh nzengc, mv baac mbuo haih goiv yienc tiuv jienv mingh, longx jienv mingh, lingh wuonh henv jienv mingh liuz, mbuo benx Giduc mienh, wuov sienx fim henv jienv mingh, longx jienv mingh. Naaiv aac, Tin-Hungh oix buatc mbuo maaih yiem naaiv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv ziangh biouv gitv yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Mbuo mv oix buatc gorngv, mv gunv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv 20, 30 hnyangx mv baac daaih dongh wuov dauh mienh. Zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh daaih zoux deix zuiz, mbuo sienx daaih daaih dongh wuov deix zuiz zoux. Hnangv nor naaiv biux mengh taux gorngv Tin-Hungh mv yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv goiv yienc. Hnangv nor naaiv aqv, setv mueiz mbuo mingh taux Tin-Hungh, mbuo mv duqv bieqc Tin-Hungh nyei gaengh oc. Hnangv nor naaiv mbuo gorqv-mienh mbuo ganh zieqv duqv mbuo ganh nyei maengc nyei, mbuo ganh hiuv duqv gorngv mbuo ndo wuov goiv yienc ndongc haaix camv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zuangv ei Tin-Hungh zoux ndongc haaix camv. Liuz ndo wuov maaih deix gauh camv nor, gorngv mbuo zien hnangv janx waac gorngv honest weic mbuo ganh nor, mbuo zieqv duqv gorngv maaih camv haic mbuo zoux mv gaengh taux, maaih camv haic mbuo mv gaengh oix zoux. Hnangv nor naaiv bun mbuo mv gaengh zaih. Da'faanh mbuo maaih qiex ziangh yiem jienv naaiv maaih maengc naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mv gunv gorngv taux haaix zanc oc, mbuo ndo wuov caux se aengx haih tiuv daaih, aengx haih mbuoqc Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh, haih guangc zoqc mbuo nyei zuiz, liuz haih zoux Tin-Hungh nyei gong camv jienv mingh. Aengx doqc nzunc yiem da'juov oc. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo za'gengh bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zuqc ei jienv, mbuo zuqc goiv yienc jienv mingh. Liuz nzunc baav mbuo za'gengh zoux dorngc, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz liuz nor, mbuo gengh oix zuqc repent, mbuo gengh oix zuqc nyiemc zuiz. Nyiemc liuz yaac mv gaux, nyiemc liuz mbuo yaac oix zuqc zoux, oix zuqc tiuv daaih. Mv duqv aengx ei jienv zoux, mbuo zuqc tiuv daaih mingh zoux longx. Repent naaic maaih norm eix leiz, mv zeiz kungx nyiemc hnangv. Da'yietv mbuo zuqc nyiemc ndaangc. Se gorngv mbuo mv nyiemc, mbuo mv laengz nor, mbuo mv haih tiuv. Mbuo nyiemc liuz mbuo hiuv duqv gorngv, o, yie ndo wuov dorngc zuiz, yie zoux zuiz, Tin-Hungh tov guangc yie. Tov guangc bun yie liuz yaac tov bun yie goiv yie zoux nyei sic, nyei fiem-fingx, nyei eix leiz, nyei maengc, bun yie dieh nzunc mv duqv zoux norm zuiz aqv, bun yie tiuv daaih mingh zoux longx aqv. Naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die oc. Ninh yiem jienv mbuo nyei maengc. Ninh maiv baamz liuz bun mbuo maiv baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo bun Tin-Hungh Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haih goiv yienc, mbuo haih tiuv. Mv kang naaiv yaac gorngv taux gorngv, ninh gorngv, se gorngv mbuo hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo ei ninh nyei eix zoux, mbuo ei ninh paaiv nyei waac zoux oc. Hnangv nor naaiv se gorngv hnangv nor nyei mbuo hnangv haaix nor haih yangh hec mv diuh gaengh oc. Yie bun deix nyungc zeiv mbuo, bun mbuo jangx taux liuz zuqc ei jienv naaiv zoux. Hungh hec nyei gorngv, mv duqv gan naaiv baamh gen, mv baac mbuo zuqc, se gorngv mbuo mv gan naaiv baamh gen nor, mbuo zuqc gan haaix nyungc, mbuo zuqc zoux haaix nyungc. Da'yietv diuc Ging-Sou njaaux taux mbuo zuqc hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ndaangc jiex haaix nyungc mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc dorh Tin-Hungh daaih zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc. Hnamv Tin-Hungh ndaangc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv, zoux Ziouv, nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Haaix zanc mbuo maaih haaix nyungc mbuo zuqc zoux, mbuo qiemx zuqc zoux, mbuo dingc zoux nor, mbuo zuqc dorh daaih mangc gaax. Hnangv gorngv Tin-Hungh yiem jienv naaiv, Yesu yiem jienv nyei maengc naaiv, ninh oix yie hnangv haaix nor zoux, yie horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Making God a priority in your life. Bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Liuz aqv, mbuo oix hiuv duqv naaic, mbuo oix hnangv nor zoux nor, mbuo zuqc longc ziangh hoc daux gaux, caux mbuo yaac zuqc longc ziangh hoc doqc Ging-Sou. Naaiv mbuo dauh dauh haih zoux nyei. Ih zanc mbuo maaih jaa-sic longx gorngv, mv gunv gorngv mbuo gox mv haih doqc Ging-Sou, maiv sou-nzaangc, ih zanc mbuo zoux ziangx daaih, mbuo kungx ndongc wuov bungx jienv muangx liuz, mbuo doqc jienv mingh, mbuo gan jienv mingh hnangv. Mv haih gan, mbuo haih muangx. Hnangv nor naaiv nor ih zanc mbuo mv maaih ndongc wuov excuse gorngv mbuo mv haih doqc Ging-Sou oc. Mbuo Giduc mienh mbuo horpc zuqc maaih gorqv-zeic ziangh hoc caux Tin-Hungh hnoi-hnoi oc. Hnangv gorngv mbuo zuqc zorqv ziangh hoc cuotv daaih lengc jeiv nyei daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh liuz doqc Ging-Sou. Hnangv yie gorngv jiex daaih nor, mbuo daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo muangx Ging-Sou naaic, mbuo bun Tin-Hungh gorngv waac bun mbuo. Mbuo maaih relationship caux mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih jiu tong caux mbuo doic, jiu tong caux mbuo nyei hmuangv doic, jiu tong caux mbuo nyei ndongc wuov spouse oc, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox naaiv. Mbuo mv zeiz ndongc wuov kungx gorngv waac mingh yietc bung hnangv oc. Mbuo maaih ziangh hoc gorngv, mbuo maaih ziangh hoc muangx, mbuo maaih jiu tong. Hnangv nor naaiv se haih build relationship. Hnangv nor naaiv bun mbuo jangx taux ziex nzunc, meih mbuo daux gaux, daux gaux liuz naaic zuqc doqc Ging-Sou. Fai mbuo doqc Ging-Sou ndaangc gauh longx, zungv gauh longx jiex. Mbuo doqc Ging-Sou ndaangc naaiv, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor mbuox mbuo. Liuz aeqv, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv liuz, wuov nzunc aeqv, mbuo se daaih haih dau, mbuo se daaih haih daux gaux. Mbuo daux gaux liuz se daaih horpc oc. Liuz aeqv, se gorngv meih mbuo haaix dauh mv gaengh maaih norm app, Bible app naaiv, mbuo haaix dauh se gorngv dauh dauh maaih phone nyei nor, yie ndongc wuov encourage mbuo daaih buangh IT fai buangh haaix dauh duqv download naaiv Bible app yiem jienv mbuo nyei phone, lorz buatc mbuo mienh daaih. Liuz taux ziangh hoc naaic mbuo koi daaih mbuo yietv zatv bungx hnangv, mienh doqc jienv mingh aqv, mbuo mv zuqc doqc. Mbuo haih gan nor gan jienv mingh, mv haih gan nor longx-longx muangx Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv oc. Mbuo mv zuqc zuov naaiv norm Sunday daaih naaiv duqv haiz Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hnoi-hnoi yiem biauv naaic, haaix zanc duqv haiz Tin-Hungh nyei waac nyei. Naaiv mbuo horpc zuqc Giduc mienh dauh dauh oix zuqc maaih norm ziangh hoc, oix zuqc hnangv nor zoux. Da'faam nyungc bun mbuo siev duqv gorngv, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei eix gunv mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv maaih ziex nzunc cuotv daaih fai mbuo haiz Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong naaic mv doix dongh mbuo mauv wuov. Mbuo baamh gen yiem mbuo nyei maengc, mbuo dauh dauh mbuo mauv gorngv oix zoux nyungc gong, oix duqv naaiv, oix duqv wuov, oix mingh naaiv, oix mingh wuov. Deix naaiv yietc zungv ei mbuo nyei eix. Mv baac mbuo daux gaux taux Ziouv Tin-Hungh, jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh, nzunc baav Tin-Hungh Singx Lingh mbuox mbuo, bun mbuo gorngv, O, mbuo mv horpc zuqc mingh mv bung, mbuo horpc zuqc mingh ganh norm dorngx. Mbuo mv horpc zuqc mingh mbatc mbiauz fai mbuo mv horpc zuqc mingh ndeic, mbuo horpc zuqc mingh wuic. Naaiv se nyungc zeiv bun mbuo hnangv, maaih ziex nyungc nyei oc. Mv gunv gorngv hnangv nor, Da'faanh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo gorngv, mbuox mbuo daaih dongh wuov mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen hnangv mv oix wuov, mv baac mbuo zuqc muangx. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac gunv mbuo, bun da'yietv. Liuz nor mbuo zuqc muangx, nzunc baav naaic mbuo zuqc dingh njiec dongh haaix nyungc mbuo zoux wuov. Liuz nor ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Se gorngv Tin-Hungh, mbuo haiz Tin-Hungh mbuox nyei waac doix jienv, doix fih hnangv nyei caux mbuo mauv wuov nor longx haic aqv orqc. Hnangv nor nor bun mbuo hungh hec zoux, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo, Tin-Hungh yaac bun qaqv mbuo. Mv baac gauh camv jiex, mbuo haiz Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei mv doix dongh mbuo mauv wuov nor, aqc bun mbuo, mbuo zuqc ginv, mbuo zuqc ei orqc. Liuz nor naaiv ninh se daaih gorngv, yiem Matv^taai 22:37 wuov ninh gorngv hnamv nzengc mbuo Ziouv Tin-Hungh orqc. Mbuo mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo duqv doqc camv nzunc aqv. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix orqc. Hnangv nor naaiv mbuo hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh naaiv mv zeiz kungx gorngv hnangv orqc. Mbuo za'gengh oix zuqc maaih mbu'ziex yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei qaqv orqc, mbuo nyei za'eix naaiv, mbuo gengh zuqc dorh daaih longc naaiv hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Da'yietv mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo se daaih haih duqv bieqc hietc nyei gaengh. Da'nyeic nyungc hnangv gorngv jiex daaih nor, mbuo zuqc, haaix zanc mbuo zoux zuiz zoux dorngc, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc. Da'yietv mbuo zuqc laengz, mbuo zuqc nyiemc daaih mbuo zoux zuiz, mbuo zoux dorngc mi'aqv. Da'nyeic nyungc bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo hnangv nor zoux dorngc liuz nor, mbuo gengh oix zuqc dingh. Mv zeiz dingh hnangv, dingh liuz mv baac oix zuqc turn, oix zuqc tiuv, goiv mingh ganh bung. Mv zeiz ei jienv bung mingh. Se gorngv mbuo ei jienv bung mingh nor, mbuo daaih zoux jienv mingh aqv. Mv gunv gorngv mbuo gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc, mv baac se gorngv mbuo mv tiuv jauv, mv tiuv mingh ganh bung, mbuo zuqc tiuv da'nqaang lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh. Naaiv eix leiz se bun mbuo zieqv duqv hnangv gorngv maaih deix naaic mbuo nyei doic fai, mbuo caux jienv ninh mbuo, ninh mbuo hnamv mbuo nyei, ninh mbuo oix mbuo caux ninh mbuo, mv baac ninh mbuo zoux nyei jauv, se gorngv mbuo caux jienv ninh mbuo zoux nor, benx zuiz mi'aqv. Nor hnangv nor naaiv mbuo za'gengh zuqc dingh, mv duqv caux ninh mbuo. Mv gunv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo caux jienv ninh mbuo, ninh mbuo zoux zuiz nor, mbuo yaac caux jienv zoux nor, mbuo mv duqv mingh caux ninh mbuo. Mbuo zuqc tiuv daaih mingh caux ganh dauh, dongh haih dorh mbuo mingh zoux kuv sic wuov. Aeqv, liuz aqv, mbuo zuqc tov mbuo Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, aengx tengx mbuo goiv yienc, tengx mbuo tiuv mbuo nyei maengc, dongh mbuo zoux mv zuqc wuov, mbuo zoux mv taux wuov, mbuo zuqc tov mbuo Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Maaih ziex nzunc mv gunv gorngv mbuo oix nyei, mbuo oix zoux nyei, mv baac mbuo ganh ndau wuov gunv duqv mbuo nyei fiem-fingx eix leiz fai, mbuo qiemx zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh za'gengh tengx mbuo. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyiemc zuiz, mbuo tiuv daaih zoux longx naaiv, mv zeiz gorngv ndau wuov cing-nzengc nzengc fai mv zeiz gorngv dunh yunh nzengc. Naaiv se continual turning back to God. Naaiv gorngv zanc-zanc mbuo zuqc goiv yienc daaih da'nqaang lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh. Hnangv mbuo ndau wuov nyanc hnaangx nor, hnyouv sie liuz mbuo daaih zuqc zanc-zanc nyanc. Hnangv mbuo nzaaux sin nor, mbuo la'hopv mingh mbuo daaih zanc-zanc nzaaux. Naaiv aqv, mbuo zoux zuiz naaiv, mbuo zuqc zanc-zanc tov Tin-Hungh guangc mbuo, mbuo zuqc zanc-zanc nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc zanc-zanc tiuv mingh zoux longx. Weic zuqc ndau wuov mbuo naaiv benx cuotv seix yiem naaiv zuiz nyei baamh gen. Liuz mbuo daaih yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo zuqc Saadaan gunv jienv mbuo, nduov jienv mbuo, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo nyei nature, janx waac gorngv sinful nature naaiv gauh camv naaic, mbuo daaih mingh zoux zuiz gauh camv hnangv. Hnangv nor nor mbuo zuqc zanc-zanc, hnangv nor mbuo sai qiemx zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz doqc Ging-Sou, ndorm-ndorm muonz-muonz daux gaux. Haaix zanc ndau wuov nitv fatv jienv Ziouv Tin-Hungh, liuz bun Tin-Hungh gunv jienv mbuo, dorh jienv mbuo, liuz haaix zanc mbuo yietv mingh pien, yietv mingh zuqc ndau wuov waaic diuh jauv, jangv diuh jauv, Tin-Hungh aengx ken mbuo nzuonx daaih mingh yangh hepc wuov diuh jauv oc. Da'faam nyungc Ging-Sou yaac njaaux taux mbuo mingh duqv bieqc hepc wuov diuh gaengh naaiv, mbuo yaac zuqc hnamv ganh dauh oc. Ging-Sou duqv njaaux taux gorngv 10 diuh lingc nzunv nor daaih hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh da'yietv, da'nyeic hnamv ganh dauh oc. Naaiv Yesu njaaux taux naaiv. Hnamv ganh dauh se guangc zuiz bun ganh dauh. Mv gunv gorngv ninh mbuo zoux mun bun mbuo, mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv waac mun bun mbuo fai ninh mbuo ca'bouc zoux mun bun mbuo fai zoux hoic mbuo fai maaih deix baac baac zoux hoic mbuo, Mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, mbuo zuqc guangc ninh mbuo zuiz. Mv zeiz kungx guangc ninh mbuo zuiz hnangv, mbuo zuqc aengx zoux longx bun ninh mbuo. Mbuo zuqc aengx maaih hnamv, hinc hnamv bun ninh mbuo, hnangv Yesu nor. Aqc haic, aqc duqv zoux haic oc. Mv baac naaiv Tin-Hungh paaiv daaih nyei, horpc zuqc zoux wuov. Hnangv jaax yie gorngv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv hnangv nor zoux mv baac mbuo mv zoux, mbuo caux se nzorng jienv. Dauh mienh ninh zoux liuz mbuo, mun bun mbuo, maaih deix mbuo juangc jienv naaiv jiu-baang, mbuo caux se nzorng jienv ninh mbuo, mbuo caux se simv jienv ninh mbuo nor, ndau wuov mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'faam nyungc, hnamv ganh dauh naaiv, mbuo horpc zuqc mingh tengx ganh dauh. Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh caux yietc dauh nyei fiem-fingx eix leiz mv fih hnangv, caux zingh nyeic mv fih hnangv. Maaih ziex nyungc naaic, yie haih mbiaangc, yie zuqc longc dongh yie haih nyei mingh tengx ganh dauh. Maaih ziex nyungc naaic mbuo haih gauh haih yie, gauh mbiaangc yie, yie qiemx zuqc, maaih ziangh hoc yie qiemx zuqc mbuo daaih tengx yie. Hnangv nor naaiv, mbuo hnamv ganh dauh naaiv, mbuo mingh tengx ganh dauh. Zorqv ziangh hoc cuotv, mv zeiz yiem naaiv baamh gen kungx mauv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, longc mbu'ziex mv gaux, duqv mbu'ziex mv gaux, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo kungx mingh bietv daaih bun mbuo ganh hnangv. Mv duqv la'kuqv taux longc Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic, bun mbuo nyei ziangh hoc mingh tengx deix ganh dauh oc. Liuz nqa'haav laai, mbuo hnamv ganh dauh naaiv, mbuo zuqc taaih ganh dauh. Mv gunv gorngv haaix yiemc mienh, lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc mienh, ziex fingx mienh, ziex yiemc mienh oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv mbuo naaiv baamh gen mbuo cuotv seix daaih naaiv, mv gunv gorngv yiem naaiv jiu-baang mbuo zungv maaih ziex yiemc mienh oc. Mbuo zuqc dauh dauh mbuo horpc zuqc taaih. Zoux haaix nyungc? Ninh mbuo dauh dauh maaih jaax-zinh, ninh mbuo dauh dauh naaic Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh mbuo dauh dauh naaiv Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh bun maengc ninh mbuo. Mbuo hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo hnamv ganh dauh naaiv, mv gunv gorngv ninh mbuo ganh nyungc caux mbuo mv fih hnangv, ninh mbuo lengc, mbuo horpc zuqc taaih ninh mbuo. Mbuo mv zuqc, mbuo mv haih mangc faix ganh dauh, ki ganh dauh. Mv gunv gorngv hngongx fai guai fai jomc fai benx fai ganh nyungc fai nzueic fai mv nangc nzueic fai hnangv haaix nor yaac baac, naaiv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo se benx kuv naamh nyouz, mbuo zuqc taaih laanh taaih laanh oc. Da'feix nyungc, bun mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaiv oix zuqc maaih zingx hnyouv oc. Mbuo nyei maengc naaiv, integrity, zingx hnyouv bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaiv gengh zingx, gengh zien nyei oc. Liuz ndau wuov mborqv dorngc mingh naaiv, mv baac naaiv gorngv taux being honest even when lying would be easier. Hnangv gorngv nzunc baav mbuo ndau wuov mienh mv hiuv nor, mbuo yietv gorngv-baeqc naaic hnangv jangx gauh hungh hec nor. Mv baac mbuo zuqc gorngv zien. Mbuo zuqc gorngv zien liuz nor, bun mbuo sieqv duqv gorngv ndau wuov hnangv haaix nor cuotv za'gengh hnangv haaix nor gorngv oc. Liuz ndau wuov zingx hnyouv nyei oc, gorngv zien nyei. Zingx hnyouv yaac haaix nyungc mbuo laengz liuz naaic, mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo mv zeiz gorngv haaix nyungc guaih laengz jienv mingh, liuz taux ziangh hoc zoux mbuo yaac mv zoux oc. Yie hiuv duqv gorngv nzunc baav naaic maaih emergency fai maaih haaix nyungc cuotv daaih mbuo laengz liuz se zoux mv mingh. Mv baac mv deix naaiv exception, mv deix naaiv mbuo bieqc hnyouv nyei. Mv baac dauh baav mienh naaic haaix nyungc ninh mbuo laengz nyei, laengz nyei, mv baac dangh taux ziangh hoc za'gengh mingh fai taux ziangh hoc za'gengh zoux fai, ninh mbuo lorz naaiv lorz wuov daaih gorngv mv zoux. Hnangv nor naaiv yaac dorngc. Liuz nor bun mbuo hnangv nor naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv, ndau wuov mbuo gorngv aeqc nor gengh oix zuqc aeqc, mbuo gorngv nouh naaic gengh oix zuqc nouh oc. Mbuo mv zeiz gorngv oix gorngv haaix nyungc oix gorngv liuz oix zoux haaix nyungc oix zoux. Naaiv mv doix oc, mv doix Tin-Hungh. Liuz mbuo mv zeiz zingx nyei mienh oc. Liuz mbuo ginv nyei waac fai mbuo zoux nyei sic naaiv nyungc-nyungc naaiv oix zuqc taaih bun Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv yiem domh zuangx fai, mv gunv gorngv gorqv-zeic fai meih ganh hnangv fai, naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv hnangv domh zuangx naaiv hungh hec nyei weic zuqc mbuo nza'heix mienh zieqv duqv fai mbuo nza'heix mienh hiuv oc. Liuz nor mbuo deix zoux daaih nduov mienh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh hiuv mbuo nyei hnyouv, ninh buatc nzengc nyungc-nyungc. Mbuo mv haih nduov Tin-Hungh. Liuz se gorngv zingx mienh nor, mv gunv gorngv yiem domh zuangx ninh yaac daaih dongh dauh mienh oc. Ninh ganh gorqv-zeic ninh daaih dox dauh mienh. Mbuo mv oix benx dongh hypocrite oc. Ging-Sou gorngv taux gorngv hypocrite naaic, yiem mienh camv dorngx oix longc mengh dauh daaih deix zoux longx, mv baac hnangv gorngv maiv mienh buatc fai nor, ninh mbuo mv zoux longx. Naaiv setv mueiz Tin-Hungh siemv zuiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ninh daaih dingc zuiz bun mbuo, mbuo mv haih duqv bieqc hepc nyei gaengh, bun mbuo faix fim. Mbuo laaic duqv gorngv mienh mv buatc, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh buatc nyei. Tin-Hungh yaac buatc, liemh mbuo ganh yaac hiuv. Aeqv, se gorngv mbuo za'gengh zingx nyei mienh nor, mbuo pienx liuz mienh, mienh mv buatc mv baac mbuo ganh haiz hnyouv mv benx yiem oc. Mbuo lungh muonz nzuonx mingh yaac haiz bueix njormh, mbuo yaac guaax hnyouv taux. Se gorngv mbuo zieqv duqv naaic nor, mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc laengz dorngc, mbuo zuqc mingh tov zuiz, mbuo zuqc mingh zoux longx zoux dorngc. Hnangv nor naaiv mbuo dauh dauh maaih ziangh hoc haih zoux dorngc nyei. Mv baac mbuo zoux dorngc liuz, mbuo zuqc nyiemc zuiz, mbuo zuqc tiuv. Aeqv, se gorngv mbuo zoux dorngc liuz, mbuo haiz guaax hnyouv deix nyei, mv baac mbuo nzuonx mingh gauh sueih binc aqv. Naaiv dieh nzunc mbuo aengx zoux dorngc jienv mingh, zoux zoux douc deix hnoi mbuo guenx mi'aqv nor, mbuo benx mv zeiz zingx nyei mienh, mv zeiz kuv mienh aqv. Mbuo zoux dorngc la'haaix mbuo zungv mv guaax hnyouv aqv. Mbuo zoux dorngc la'haaix mbuo zungv sueih binc aqv. Hnangv nor naaiv setv mueiz taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei ziangh hoc faix fim oc. Mbuo nza'heix mbuo mv duqv bieqc gaengh, mbuo mv oix Tin-Hungh gorngv, Yie mv hiuv meih niaa. Mbuo gan oc, mbuo gan Ziouv Yesu. Yesu nyei maengc ninh daaih taux naaiv baamh gen ninh zoux nyei wuov, mbuo zuqc ei jienv, zuotc jienv ninh nyungc zoux. Da'yietv nyungc mbuo buatc Ziouv Yesu, ninh zoux Tin-Hungh nyei Dorn, ninh zungv zoux baamh mienh nyei hungh. Mv baac ninh zoux nyei gong, ninh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei ziex nyungc naaic, ninh nyiemc ganh zoux faix oc. Ninh mv zeiz gorngv waac maux, ninh mv zeiz zoux maux. Mienh zoux doqc bun ninh ndongc haaix, mienh ndongc haaix, ninh maaih lingc, ninh maaih qaqv, mv baac ninh sueih binc mienh zoux ei mienh wuov, ninh hiuv duqv gorngv setv mueiz ninh hingh jiex nzengc. Mbuo yaac buatc Ziouv Yesu daaih naaiv baamh gen, ninh gorngv ninh mv zeiz daaih taux naaiv bun mienh fu-sux ninh. Ninh daaih taux naaiv ninh fu-sux ganh dauh. Mbuo Giduc mienh naaiv, mbuo zuqc maaih fu-sux mienh nyei hnyouv. Mbuo yiem naaiv jiu-baang naaiv maaih ziex nyungc gong mbuo zuqc zoux, mbuo zuqc fu-sux ziex nyungc. Mv zeiz kungx daaih taux naaiv mauv mienh fu-sux mbuo hnangv. Maaih ziangh hoc mienh fu-sux taux mbuo longx haic, mbuo haiz a'hneiv haic, mbuo oix zipv nyei, longx nyei, mv benx haaix nyungc oc. Mv baac yaac mv duqv la'kuqv taux gorngv dongh meih mbuo haih fu-sux ganh dauh wuov, meih mbuo yaac hnangv nor ei jienv zoux. Hnangv nor nor bun mbuo jangx taux gorngv, mbuo daaih taux naaiv mienh fu-sux mbuo, mbuo zungv ndongc naaic oix oc. Hnangv nor naaic meih yietc liuz daaih taux naaiv heuc mienh fu-sux meih, meih mv fu-sux yietc dauh ganh dauh nyei. Mbuo dauh dauh naaiv fih hnangv nzengc, fih ndongc nzengc. Meih mv haih yietc liuz daaih taux naaiv mauv mienh fu-sux meih hnangv. Mbuo jiu-baang gapv jienv, mbuo laanh fu-sux laanh. Maaih ziangh hoc yie fu-sux meih dongh yie haih nyei wuov, maaih ziangh hoc meih yaac fu-sux yie. Naaiv aeqv, benx wangc siangx nyei jiu-baang. Naaiv aeqv, benx yietc hmuangv doic, laanh nzie laanh, laanh dengv laanh, laanh tengx laanh. Mbuo maaih nauc nyitc, mbuo yietc zungv gapv jienv nauc nyitc. Mbuo maaih youh nzauh, mbuo yietc zungv tengx jienv nzauh, tengx jienv daux gaux. Mbuo yaac buatc Yesu ninh maaih compassion, maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Mbuo buatc Yesu nyei nyungc zeiv camv nyei, mbuo doqc naaiv Ging-Sou, ninh daaih taux naaiv, mv gunv gorngv maaih deix naaic za'gengh zuiz-mienh fai maaih deix naaic zoux dorngc fai maaih deix naaic zoux mv horpc, Yesu mv dengv ninh mbuo nyei zuiz, mv baac Yesu maaih korv-lienh ninh mbuo nyei hnyouv. Mbuo buatc Yesu mingh caux siou nzou-zinh mienh nyanc hnaangx, ninh korv-lienh wuov deix, mv gunv gorngv wuov deix zoux mv zuqc, ninh maaih hnyouv hnamv wuov deix, setv mueiz wuov deix zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei dorngc, ninh mbuo zungv aengx zorqv dongh ninh mbuo pienx mienh nyei nyaanh wuov aengx fungx nzuonx nzengc bun ganh dauh. Gauh camv ziex nzunc naaic, mbuo mv haih tiuv mienh, mv baac mbuo haih zoux longx bun mienh nor, mienh haih zipv duqv deix baav zingh en liuz nor, mienh zieqv duqv gorngv, O, naaiv yie zoux nyei sic naaiv gengh dorngc nyei niaa nor, mienh haih goiv yienc yiem naaic. Hnangv nor naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo buatc Yesu daaih taux, ninh za'gengh hnamv haic mbuo oc. Ninh bun en mbuo weic zuqc ninh nyei en mbuo duqv njoux. Mbuo za'gengh haih zipv duqv naaic, mbuo za'gengh haih zipv duqv Ziouv nyei en nor, mbuo za'gengh buangv nzengc laengz zingh nyei hnyouv nor, mbuo zieqv duqv gorngv, O, mbuo naaiv zuiz-mienh ndongc naaiv waaic, mv baac Yesu zungv laengz bun, o, Yesu zungv laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ninh en njaaux mbuo, mbuo duqv njoux nor, mv nzunc naaiv mbuo buangv nzengc naaiv orn-lorqc njang-laangc liuz nor, mbuo yaac oix zoux longx bun ganh dauh. Compassion naaiv hnangv nor, korv-lienh mienh. Mbuo buatc Yesu yaac daaih taux, mv gunv gorngv yiem Ging-Sou gorngv ziex nzunc maaic sin nyei mienh, ndongc naaic waaic, Mv baac Yesu ziouc se hnamv ninh mbuo nyei oc. Yesu hnamv liuz ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv yienc, bun ninh mbuo haih guangc, bun ninh mbuo duqv zoux zuiz jienv mingh oc. Mbuo naaiv dauh dauh zuiz-mienh, Yesu zungv hnamv mbuo, Yesu zungv daic bun mbuo. Hnangv nor naaiv mbuo yaac oix zuqc maaih hnamv ganh dauh oc. Liuz mbuo buatc Yesu self-sacrifice. Self-sacrifice naaiv bun gorngv mbuo ndau wuov guangc mbuo ganh, hnamv mbuo ganh nyei gauh camv oc. Liuz mingh dengv ganh dauh, tengx ganh dauh. Mbuo baamh mienh naaiv dauh dauh mbuo oix ndau wuov dengv mbuo ganh ndaangc, mbuo oix mbuo ganh duqv longx ndaangc oc. Mbuo mv maaih haaix dauh oix sacrifice mbuo ganh. Haaix nyungc mbuo oix nyei, mv baac mbuo buatc ganh dauh gauh oix nor, mbuo mingh dengv ninh mbuo naaic gauh zoqc. Nyungc baav mienh, dongh nyungc mienh naaic zoqc haic oc. Fai mbuo dauh dauh zoux naaic nyei, mv baac mbuo zoux zoqc haic. Mv baac mbuo buatc Yesu naaic ninh daaih taux naaiv, ninh siev ninh ganh nyei maengc weic mbuo. Mbuo zoux mv duqv hnangv Yesu nor, mv baac mbuo zoux duqv deix baav oc. Mbuo mv haih, yie hnamv daaih mbuo baamh mienh naaiv, mbuo aqc duqv bun mbuo gorngv daic weic ganh dauh. Mv gunv gorngv ninh mbuo zuiz-mienh, mv gunv gorngv ninh mbuo daaih zoux doqc mbuo, mbuo laengz daic weic ninh mbuo naaic, aqc duqv bun mbuo baamh mienh zoux, mv baac Yesu zoux oc. Hnangv nor naaiv mbuo zuqc maaih norm fiem-fingx, maaih norm eix leiz. Mbuo zoux mv duqv ndongc Yesu naaic, mv baac mbuo zuqc zoux deix, zoux duqv mbu'ziex nyei mbuo zoux oc. Liuz setv mueiz Yesu muangx tin-dorngh Diex nyei waac, ninh Die nyei waac, mbuo yaac zuqc muangx oc. Yesu ninh gorngv yiem wuov Ging-Sou, ninh gorngv ninh zungv oix ding daic oc. Ninh zungv oix ding daic, ninh heuc ninh Die gorngv haih suiv duqv norm zaangv nor suiv nqoi. Mv baac ninh laengz muangx, mv gunv gorngv ndongc haaix baac ninh laengz muangx. Nzunc baav bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo zoux longx nyei jauv, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac naaiv, gauh camv naaic mbuo mv oix zoux lorqc, aqc gorngv, mv oix zoux weic zuqc aqc. Mbuo zoux longx nyei jauv naaic aqc duqv zoux. Se gorngv hungh hec nor, haaix dauh zoux nzengc aqv oc. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh benx zien gan Yesu nyei mienh kuv naamh nyouz naaiv mv zeiz hungh hec zoux. Sienx Tin-Hungh naaiv mv zeiz hungh hec. Mbuo se daaih ndorm-ndorm muonz-muonz, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac, mbuo zuqc daux gaux. Liuz gorngv mbuo haih zoux duqv naaiv, za'gengh jaax-zinh jaaix haic oc, jaaix haic duqv bieqc tin-dorngh. Hnangv nor naaiv bun mbuo mv duqv la'kuqv. Taux ziangh hoc mbuo buangh zuqc haaix aqc gorngv, mv baac mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo, bun noic mbuo haih zoux duqv cuotv daaih. Naaiv mbuo zoux naaiv, mbuo laaic duqv gorngv zoux bun ganh dauh, mv baac setv mueiz mbuo zoux naaiv zien-zien zoux bun mbuo duqv longx, zien-zien zoux bun mbuo duqv bieqc tin-dorngh, duqv bieqc hepc nyei gaengh weic zuqc mbuo zuangx Ziouv Yesu oc. Obedience, muangx, muangx Tin-Hungh. Liuz aqv, bun mbuo zieqv duqv gorngv, nqa'haav laai naaiv oc, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo ceix nyei sienx fim, obedience, muangx waac naaiv, mv zeiz gorngv muangx liuz yietc nzunc hnangv oc. Hnangv jaax yie gorngv nor, hnangv mbuo nyanc hnaangx naaiv, mbuo mv zeiz yiem naaiv baamh gen, mbuo mv zeiz nyanc liuz yietc nzunc hnangv, yietc liuz mv zuqc nyanc aqv oc. Ndorm-ndorm muonz-muonz naaiv zuqc nyanc oc. Daaih bun mbuo zieqv duqv naaiv Tin-Hungh zeix daaih nyei principle bun mbuo, mbuo zungv zieqv duqv naaiv liuz nor, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac naaiv yaac mv zeiz yietc nzunc liuz gaux mi'aqv. Mbuo zanc-zanc ndorm-ndorm muonz-muonz, haaix zanc oix zuqc qiemx zuqc. Liuz aqv, da'faanh mbuo maaih maengc yiem jienv naaiv baamh gen naaiv, mbuo yietc seix dongh mbuo yangh mv diuh jauv naaiv, mbuo nyei lifelong journey naaiv, mbuo nyei maengc mv diuh jauv naaiv, mbuo ziangh jienv naaiv, mbuo zuqc muangx mbuoqc Ziouv Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc mbuo zoux mv taux, mbuo bungx ndortv. Maaih ziangh hoc mbuo zoux mv hingh, mbuo apv eix, apv eix daaih gunv zuqc mbuo, mbuo mingh ginv dorngc zoux piatv oc. Maaih ziangh hoc temptation oc, Saadaan daaih nduov zuqc mbuo, mbuo za'naaic mau, gan zuqc Saadaan nduov mbuo, bun Saadaan nduov mbuo oc. Mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv, yietc nzunc maaih yietc nzunc nyei, mv nzunc bungx ndortv, mv baac dieh nzunc Yesu ninh haih daaih tengx mbuo, bun mbuo haih goiv yienc, bun mbuo haih muangx ninh oc. Liuz nor mbuo zuqc bangc ninh nyei njoux en, bangc ninh nyei qaqv, bangc ninh nyei njang-laangc, mbuo zuqc nitv fatv ninh, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc gapv jienv doic caux ganh dauh jiu-baang doic tengx mbuo, orn mbuo nyei hnyouv jiu tong, daux gaux. Hnangv nor naaiv mbuo se daaih maaih ziex nyungc za'eix. Mbuo ganh maaih mbuo nyei buonc da'yietv. Liuz mbuo oix zuqc mingh buangh ganh dauh jiu-baang doic. Liuz mbuo yaac horpc zuqc Giduc mienh naaiv maaih sai-gorx. Ganh dauh mbuo buatc ninh mbuo gauh haih Ging-Sou camv, mbuo buatc ninh mbuo lingh wuonh gauh henv mbuo, mbuo zuqc caux ninh mbuo jiu tong, mbuo zuqc taan hnyouv mbuo qiemx zuqc bun ninh mbuo, caux ninh mbuo daux gaux. Hnangv nor naaiv mbuo yaac horpc zuqc maaih fih-guanh juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo ganh yietc dauh mbuo yaac haiz lueic nor, mbuo mv zoux liuz nor maiv haaix dauh daaih gunv mbuo. Mv baac hnangv gorngv mbuo maaih guanh, taux ziangh hoc mbuo haiz mv oix mingh, mv baac ninh mbuo yiem wuov zuov jienv, mbuo haiz oix zuqc mingh nyei. Hnangv nor naaiv mbuo laanh dengv laanh, laanh tengx laanh bun mbuo maaih ziex nyungc za'eix oc. Liuz nor, yie orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo, da'yietv, doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, da'nyeic, daux gaux, da'faam, fu-sux ei jienv daaih taux naaiv jiu-baang, caux ganh dauh jiu tong, daux gaux, laanh orn laanh nyei hnyouv bun ganh dauh tengx mbuo oc. Liuz bun mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih sienx fim yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh liuz nor, mbuo nyei hnyouv tiuv, mbuo nyei hnyouv maaih maanc tiuv oc. Mbuo nyei hnyouv maaih maanc tiuv jienv mingh, zoux longx jienv mingh liuz nor, mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zuangv jienv Ziouv Yesu mingh liuz aqv, mbuo yaac gauh muangx waac camv jienv mingh, maanc-maanc jienv mingh, hlo jienv mingh. Gorngv hlo yiem lingh wuonh naaiv, yiem naaiv oc. Mv baac oix zuqc hoqc m'daaih hnangv mbuo buatc lunx nyei janx mborqv mbaan fai, jiu laah fai, mingh tiux fai, haaix nyungc naaic kov jiez gorn naaic gengh mv haih mau nyei, mv haih qaqv. Mv baac mbuo zoux jienv mingh naaiv, mbuo henv jienv mingh. Mbuo dorh daaih longc jienv mingh naaiv, henv jienv mingh. Mbuo duqv gorngv ziex nzunc naaiv oc. Mbuo nyei muscle, mbuo nyei orv naaiv naaic, mbuo longc jienv mingh nor ninh henv jienv mingh. Mbuo mv longc nor, deix hnoi ninh mau jienv mingh, gox jienv mingh naaiv ninh mau jienv mingh oc. Ndau wuov, yie zungv gaengh ndongc mbuo ziex dauh gox, mv baac yie gengh haiz ndau wuov mau jienv mingh aqv. Beiv taux hnangv gorngv zinh ndaangc wuov, zinh ndaangc wuov naaic haiz mingh yangh jauv naaic, haiz go naaic haiz yangh duqv nyei. A'hnoi yie caux nyei doic mingh yangh jauv, yangh liuz 11 mai nzuonx daaih hmuangx bueix jienv naaic, hnangv mbuo gorngv nor buoz-loh mi'aqv, ndorm naaic haiz mv oix jiez sin aqv. Naaic mbuo siev duqv gorngv, mv gunv gorngv mv ndongc zinh ndaangc wuov lunx aqv, liuz mv gunv gorngv bun mbuo zieqv gorngv mv ndongc zinh ndaangc wuov henv aqv. Mv baac ndau wuov mbuo sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh naaiv nor, mbuo dorh daaih longc jienv mingh, sienx fim henv jienv mingh naaiv, mv gunv gorngv mbuo buonv-sin naaiv hei jienv njiec, mv baac mbuo lingh wuonh hlo jienv faaux, henv jienv faaux. Hnangv nor nor bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh hnamv ziangh maengc nyei naaiv baamh gen. Mbuo buonv-sin hei jienv njiec, mv baac mbuo lingh wuonh henv jienv faaux. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, cuotv biouv, ziangh biouv gitv jienv mingh. Mbuo duqv buatc naaiv, mbuo buatc a'hneiv. Hnangv mbuo zoux ndeic, mbuo zuangx jienv, buatc mbuo gaeng-zuangx hlo jienv mingh, cuotv biouv jienv mingh naaiv za'gengh maaih lamh hnamv, maaih njang-laangc orn-lorqc haic oc. Naaiv weic zuqc mbuo zorqv ziangh hoc daaih mingh hnyapv miev, mbuo zorqv ziangh hoc daaih mingh an buonc, zorqv ziangh hoc daaih mingh fuqv wuom. Mbuo maengc, mbuo sienx fim naaiv dongh norm principle fih hnangv nyei. Mbuo zuqc zorqv ziangh hoc daaih liuc leiz mbuo nyei, da'yietv, mbuo nyei buonv-sin oc, henv, da'nyeic, longc jienv jiex mbuo nyei sienx fim oc. Mbuo nyei sienx fim henv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maaih naaiv daaih, maiv maaih haaix dauh haih daaih caangv mbuo nyei, maiv maaih haaix dauh daaih haih zorqv mbuo nyei. Mbuo zoux horpc mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo ei ninh nyei eix zoux, mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh yaac a'hneiv mbuo. Taux ziangh hoc mbuo mingh buangh ninh, ninh siemv zuiz, ninh yaac a'hneiv mbuo, bun mbuo bieqc. Mv gunv gorngv gaengh hepc nyei, mv baac ninh bun mbuo bieqc nyei. Liuz nor, mv zeiz mbuo la'kuqv taux naaiv, mbuo kungx mingh zunc baamh gen, mbuo kungx mingh ei baamh gen nor, setv mueiz korv-fiqv haic, mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh oc. Liuz nor, ndau wuov, tov mv deix waac oc, bun mbuo orn mbuo nyei hnyouv liuz, nqa'haav laai oc, naaiv ndau wuov hepc mv diuh jauv fai hepc mv dauh gaengh oc, naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo ndau wuov zoux jienv nyei ziangh hoc naaic mv haih duqv nyunh nzengc. Maaih ziangh hoc mbuo zoux se aengx piatv nyei, maaih ziangh hoc mbuo zoux se aengx zoux dorngc nyei. Mv baac Hnangv joux waac gorngv nor, mbuo ndorpc njiec, mbuo zuqc dorh mbuo ganh jiez sin daaih aengx yangh jienv jauv mingh. Se gorngv mbuo ndorpc njiec liuz, mbuo haiz kouv haic, fai mbuo haiz la'faanh bueix jienv wuov nor, mbuo daaih yietc liuz yiem wuov hnangv oc. Mbuo nyei wuov lingh wuonh, mbuo nyei maengc naaiv, wuov Tin-Hungh oix mbuo ndorpc, maaih ziangh hoc mbuo ndorpc nyei. Mv baac mv duqv la'kuqv taux norm fangx zeiv, Yesu zanc-zanc sung buoz daaih laengz ken mbuo nyei oc. Mbuo zuqc sung mbuo buoz mingh zipv ninh, mbuo zuqc mingh lorz ninh. Mv zeiz gorngv mbuo ndorpc njiec mbuo daaih bueix jienv wuov, liuz mv jiez sin oc. Liuz siepv zuoqv nyei gan Ziouv Tin-Hungh, nyiemc zuiz. Haaix zanc mbuo dorngc wuov, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc, nyiemc zuiz, tiuv da'nqaang daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Liuz bun Ziouv Tin-Hungh transform, Janx-Meigaa waac transform mv joux waac naaiv, bun mbuo nyei maengc goiv yienc. Hnoi jiex hnoi, mbuo nyei maengc naaiv za'gengh zuqc goiv yienc hnoi jiex hnoi. Mbuo mv haih dongh wuov dauh mienh yietc liuz yietc seix dongh wuov dauh mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc bun Tin-Hungh Singx Lingh goiv mbuo nyei maengc, goiv yienc jienv mingh, longx jienv mingh, henv jienv mingh, lingh wuonh hlo jienv mingh. Hnangv nor Ging-Sou nyei waac mbuo naaiv mbuo yietc zungv gipv zing tengx daux gaux. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, a'hneiv haic yie mbuo duqv Ziouv nyei en. Weic zuqc Ziouv nyei en yie mbuo se duqv njoux. Mv baac bun yie mbuo yaac zieqv duqv gorngv yie mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh naaiv, yie mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei eix zoux, oix zuqc zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv gan ninh hnoi-hnoi muonz-muonz. Haaix zanc yie mbuo dorngc zuiz, haaix zanc yie mbuo zoux zuiz, bun yie mbuo zieqv duqv, bun yie mbuo nyiemc zuiz, bun yie mbuo goiv yie mbuo maengc daaih, mv duqv aengx zoux jienv zuiz mingh, bun yie mbuo haih zoux longx bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun qaqv yie mbuo dauh dauh Giduc mienh yiem naaiv ih hnoi duqv haiz liuz mv deix waac zaangc jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo henv faaux daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo yaac maaih qaqv, bun ninh mbuo yaac siev duqv ninh mbuo ziangh hoc daaih doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh, liuz aengx daaih taux jiu-baang, mingh taux ninh mbuo zoux gong wuov, yiem ninh mbuo hmuangv doic, yaac aengx haih fu-sux ganh dauh, bun ninh mbuo yaac aengx haih hinc Ziouv nyei hnamv bun taux ganh dauh, dongh ninh mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz duqv buangh nyei, duqv caux jiu tong nyei, yaac bun ninh mbuo maaih qaqv haih zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mv gunv gorngv ninh mbuo yiem haaix, ninh mbuo dauh dauh zungv haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih hinc Tin-Hungh nyei hnamv, bun ninh mbuo zoux nyei sic biux mengh taux gorngv ninh mbuo za'gengh zien Giduc mienh, ninh mbuo za'gengh hnamv Ziouv Tin-Hungh za'gengh yiem ninh mbuo nyei maengc, za'gengh hinc hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo haih zipv duqv, ninh mbuo yaac dorh, haih dorh Tin-Hungh nyei hnamv mingh hinc bun ganh dauh. Yie mbuo fungx, yie mbuo qiemx zuqc nyei yietc zungv bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv nor, wuov box nyei waac.